Soccer, pono, soccer, pono. So when they see those things, they think say be new thing. But yes, so yeah, who? Original another. Defend make we hear. I say everything wey everybody do, people do am already. But you dey still are still siren and, ah, bro. You siren now, Charlie Sophie ball wey you are. The jingles you wey you are. Come enter also follow. Ah, bro. No self-respect. If you have self-respect, copying and things, you no go, you know. So who boo one? Some copy level, who be very put up. You know, some stupidness. Ama, so no po ya open such jacket 'cause nkurɔfoɔ na copy ɔmo hyɛ jacket. Nti wo so hyɛ jacket. Ɛwɔ 28 degrees ni mu. Yeah, Jimmy Jimmy. But what they trying that me shout fili fili. Where you go see, you go smell now. Sɛ me car go kabi 'cause who can say internet. When I meet you, then we go see who be bad man. You understand? You go run go Kumasi back. They train. Yeah, one of things they be play. Back to what I'm saying. If you have stakeholders where they actually have proper enlightenment, like I'm for Nibia, bro, like people they watch good music videos, people they watch good movies, people they watch good stand-up comedies, people they watch the top tier things. When these kiddies do their things, people, all these gatekeepers go fit call them say, "Oh, Charlie, what is your thing you do there? Some way, you know, if I do better, you know, coach them." But exposure no dey, nobody know anything, so nobody fit correct anybody. If artist drop some song wey you know say the song weak, nobody fit, 'cause no, then what? DJs no dey play your song because the song no dey be. That be the whole truth. The DJs no dey play your song because the song no dey be. Naija dey 'cause what's your body? The Naija dey. You dey jack the Naija. Meanwhile, you have the original Naija. Bro, imagine. Wizkid a drop it. KiDi so a drop it. KiDi there, uti out, uti out, say, "Oh, we have some Naija things." Meanwhile, what original Naija no? Why the fuck you go play KiDi? Meanwhile, you have the original Naija. The one you be where you know where they jack their songs from. These niggas, the KiDi and the Sogbojo guy, from time they always they get song piracy problems. We always dey catch them. So maybe I know, maybe I know, maybe you don't be me they talk. They always dey come in the news say they steal song. This be song thieves. They fit steal, they fit steal song and steal video sef. Me dem me do a video concept can be July. A bad idea. In you when they stand rain top, where the rain dey put on top. And then I say that Blacko yeah rain matter. Nti no when you be out, I say, "Oh no, Blacko just do this." But because my eye no open. Omo went from home. Blacko I ain't then. Or yeah, the same thing. Ejina nsi ono so yeah, bibi. I pick them. We already see Rema. Obo no ma copy Rema outfit. Ditto ditto. Promise money, I can promise them. They will copy Rema outfit. Ditto ditto. They no go change anything. Like say we no dey see Rema song. But you are a champion. You know, in our country, you be one are done. Then we dey see, then you copy some on a neighboring country. Ditto ditto. You no go do something make they copy you. You no go do some shit up make they copy you. You no dey get that kind of sense say you could do some shit up make they copy you. Now I get old fits where I do where it be now Burna Boy dey do am. Yeah, me that bragging. Say yeah, I get fit. I do long time before, but you they use your artists, then they no go fit talk anything like that. I want to income because I'm only receipts. I'm going to try my Naija for now. I'm copy. Big bumboclaat artists like Shatta Wale or Social Banku. Hwɛ deɛ ɛkɔ so wɔ Nigeria, bro. Hwɛ deɛ ɛkɔ so wɔ Nigeria. When I mention Shatta Wale, I always want to bring up Zlatan in name because they have that kind of, you know, that kind of image. Now see them. Look at Zlatan, bro. Look at Zlatan. Bro. Transformation, papa bi. Zlatan, dem dey transform all the skin or they don't just transform the skin, everything. Zlatan. If you stop, they do the shadow and start sell body lotion because he be the advert nankasa. If I get chance to talk to him, Zlatan, you see your skin? for sell cream. I just say, yeah, it be cream you for sell, because we notice how your skin go from what it used to be to now. We know, we notice, and we really admire. I feel say you go sell. You're not bleaching. Your skin just went from some shit to some clear, nice skin, you know? Yeah, we notice. That be what I will tell him. If I get the chance to talk to him again, I speak to him once before. And you see, typical Naija guy, humble guy. You see me, you know, say, oh, you this guy, you are the guy where you get plenty shoes, na you, na you. I say, yeah. Ghana boy, you go do like you don't know yourself. You hear of you, pal. But you go do like you don't hear of you. You go do like you don't hear of you. Bro, just back and now I see some video where Adekunle Gold, it didn't, that other controversial Naija boy for the TikTok then, what be name? I beg, make una carry me that guy name. He be very controversial. He diss people for the TikTok, they're bad. You know, I need to talk some of them, my local dialect. What be name? We just say they beat him. We say they catch him, beat him. Make somebody give me a name, I beg. Me do you know? DJ Chicken, thank you very much. DJ Chicken, they sign something. Water. He use DJ Chicken in Jingle. You know, we say Jingle, your man do some video where they with Kuti where they tell the Kuti say make it shoot for the inside. So that sound, no, because they take do something. Adekunle Gold use that sound as an intro. He signed contract with your man where they do video and things. Ghana. You think say they will sign Ghana, somebody do filter for King Promise for his show on for Snapchat filter. Make somebody make you use take promoting show. Your man get the filter, he use the filter. You know who he thank? He thank Snapchat. Like say Snapchat with the link and with the give and the thing. Meanwhile, an individual did it where they take give your manager. Small appreciation self, didn't the Ghana artists, you know, go show. But I see Naija man. Just that intro thing where he did the internet talk where everybody they bring the DJ Chicken guy, make he come sign. And definitely a signing come inside. Money go run. Money go run. Royalties go run. How many times they don't take people their voice do things where then they put their name in the thing, in when they fill their things, their royalty things, then they put nobody in it. They just use your sound. Also, when in be also all the used to voice, all the sound when you also bibi. Artist no name say also ma bibi. But yeah. Fuck you. Somebody do artwork. So actually, portrait say for Payday, drop Payday. Payday see, Payday come. You know, Payday see where Payday come even message say, where who be the guy? Where then the guy link with the message. Payday say his manager go link the guy. Manager no fit go link the guy again. The guy go see they use the artwork. 1 cedi sef, nobody give am. I come out, come call out the motherfuckers. Today, they still no send the guy no bread. But they say they be R2Bees, refuse to be broke. Refuse to be broke. Somebody do artwork, he give you, you use them, you know they give them nothing. So you want me the person stay broke? How God will bless you? See what the Naija people they do. Now you people have knowing say, Naija people, everybody now the Ghanaians they watch Naija people for behave. So say people no go see how lame we be. Hey, somebody say refuse to pay. Hey, that be hard. R2P. Yawa people. As I said, lately the Nigerians they do serious things where we dey see. So if like I be Naija artist, I be Ghana artist, I go make sure say I no go dey try cheat anybody or try be some way. Make they take me go compare Naija people, make I look some way. You know, when you work for me, I sign a contract, I pay you, you go your way before you go. What? Because these Nigerians, they are sharing the money. They are sharing the money nicely. They share the money. Big artists, they entertain small artists nicely. See the way Burna Boy dey do with Shallipopi. See the way Wizkid dey do with Shallipopi. See the way Davido do with them. GH artists wey big like Wizkid. Ah, you no wan see am. I don't know. No, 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 no. You no go get see am. You no go fit hang with them. But the Naija boys, almost shit. Shallipopi, ɔte hɔ na ɔne Wizkid ɛhye. Ɔtwe ana Wizkid atwe. Same blunt. What? No classism. Same blunt. Ɔtwe ana matwe. Puff, puff, pass. You know the levels wey dey between them. Big gap. But you see, they know the job. They are bringing each other in. So see, your playlist inside, it be them song. They put each other on crazy. Yeah. Yeah, they share the fans. So if Wizkid get 20 million fans, by all means, some 5 million be go go Shallipopi. The Burna Boy, some 5 million go go Shallipopi. Davido, some 5 million go go Shallipopi. Then Shallipopi, what, he have some cool 15. Then Shallipopi now in fan base, some cool 10, 20. That makes him a big artist as well. When you count, you go count Shallipopi as part of the big artists for Nigeria. And in music too, the world spread wide, e dey inside. So within 2 years, Shallipopi go fit play some arena for London. Easy, because he get co-sign from the big ones wey they share the fan base amongst each other. So the thing dey fly quick, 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 quick. All dey depend on Shallipopi. Say e go give what? E go drop good music. It's not just about the fan base. The shit for be good as well. In songs for be good as well. And yes, that's wasted talent, wasted time. What I say, but most of them, they come through with solid talent as well. You know, that's why someone like Don Jazzy, artists all dey fit excel. You know, Davido, they fit have three artists wey dem all dey support there. Olamide, they fit have like four artists wey everybody dey support there. What I say? Unless you go do some yawa, you know, not related to music, wey your career go fit make some way. But musically, they're more active. Poco Lee, bro. Dancer. Bro. Poco Lee, right now, we can say is bigger than most artists on numbers level, global record level. Dancer. You know? Yeah. And Poco Lee is moving around like a muse for who? Jago. Poco Lee is always wearing high fashion, representing Jago shit. So even Poco Lee is bringing someone along. Him as a dancer is bringing a whole brand, a whole fashion brand along with him. Because he's obviously traveling more than Jago. And he's representing high fashion. Their movement is tight. Everybody, they come with somebody. You know, they lock in where they come. Me as I blow, the only person wey co-sign Martin, the only big artist wey actually co-sign Martin, be Obede. The time I blow, Stonebwoy was my guy. He sent me some VN. Charlie, right now there you blow. Everybody know about you for, you know, for stage for there. That was it. Or to me, social, like social media level, hey, WhatsApp level. You know, when me I'm get matter, he dey tweet at me like say I'm a stranger, like he don't know me. But me blow now, person as he go acknowledge say I blow, it be WhatsApp voice note wey he send me. Charlie, your thing dey blow, everybody know you for here. Oh, then. So I'll be on the way. So delete it and pour. Disappear. Come on, the sneakers, 'cause e no be closer. E be fashion. But if you come closer, I go fit tell say e fake or not. At the top, e be fake rough. See, you know, we say, see, I don't, sometimes I try, before I call him out, I try tell, but he try defend wey I dey vex. You know, ask my paddy, you know, I try tell him privately, say, "Yo, bro, this your thing." You know, you do and he won't try say, "You this guy," say, "When I go call you out, for just call you out. I no for tell you, say for DM inside, that's my guy, say, for come out, come call you out." From there, wey I start to call him out. You know, chair wey he step up. So yeah, that good for him, say he step up. And we appreciate him. When you make fly, we dey talk, we dey post, say you make fly, yeah. Show the appreciation. What I say? But we see still there, oh, we see still there, bro. We see still, bro. Yeah, nye kasa, we see still, what I say, yeah, the metro. Yeah, we joke matter. We see still, you know, I know him. Officer, no, cut them, so, yo, that thing, your thing, they blow right now. Yeah, there be phone call something. Call me, you talk. I say, one call come, but social media say, if like I call him out or I blast him or something, he will come reply like, you know, like I be some, like you don't know me sef. Meanwhile, niggas, me put them on iPhone. Me, I'm trying to say iPhone. Me put them on Twitter and Instagram and things. Me, I'm trying. What I say? But because they protect them numbers, no, they no won't co-sign anybody, like they no won't share with anybody, like, you know. Because imagine say me and Stonebwoy be cool. We right now some bread dey. Like the plugins, forget on the shadow level. Oh, which level? Right now, say it be, I mean, snap so no more share the nyama. So imagine say they deal with me directly wey, yeah. As I meet Kinaata, one on one wey I shadow Kinaata. So outfit difference no from when Kinaata dey by himself wey dey shadow. If me and Kinaata dey wey I for shadow Kinaata, own pictures now, yeah, own difference. Own say okay. You go see the sticky sticky in the face. What I say, yeah, artists dey wey they have that opportunity wey just because of some mentality, you know, some mind. You know, Nigerians no dey like that. That's why they link with Chris Brown. Yeah, but you see the Chris Brown link, who bring him? Maybe Davido. So you see how they bring each other on. It was Davido. So it's not be say in Pokoli wey go link Chris Brown. Hey, Davido. You see, they put each other on nicely. Our people. Shit. Shit, bro. You know? And we just dey go back. Some of we dey, every day we dey learn, we know. But we know on value too, so we no go fit come bow for you to force you on to put you on some game. What I say, we for see that mutual respect for there and that mutual love for there before we go actually dey fit do, go fit do some kind of sacrifices for you. What I say? Someone like Wado. You know how many times Wado dey fit message me, "Charlie, next week, no, I go send you the bread, make you do the thing for me." Eh? "Oh, Charlie, I want shoot some video. Charlie, what be the idea? I want this be the thing I want to do." But then me too. Cool, good guy. Then I will give him half a idea. 2 weeks later, I will see now they shoot the video with the shadow inspo I give him all. One to shoelace for me. Wait, wait, continue. So the last one, it be ahumakye 2 a.m. I didn't know why do they call me. I pick, "Charlie, Monday dey, I go send them." I say, "Ah, yeah." Monday reach, nothing. I vex what I do, what I make. I no go tell you privately. Oh. Be like I tell them privately too. I tell them privately too. Say, "Yo, yo, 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 yo. Don't ever come tell me that thing again." But I do like what I sound, give the one for you. I say, "Yo, man, frame me, sir. Charlie, next week I go do bag. Oh, next week, don't do that thing with me again. Don't do that thing with me again." It be joke thing. Because you see, so bana me baby man. Some things they be like so to no nya dina. They will can't describe the things for me. Because at the guy, then they don't know the name of the flare trousers them. We come say, "Oh, Charlie, oh, sir, wait, same picture, oh, sir." Oh, I say, "Yeah, the flare jeans." Oh, I go see no, your man, you say, "Oh, remember how to bear four, remember how to two, remember." I go see no, in me the flare jeans. I see, ah, so you just won't come tap my mind, but you dey come in the Game Boy mind way. Me, I be real nigga. I no go try play games with you. just to get you to come buy for me. I go real nigga shit. I don't need to lie to you to what I say. Just for you. No, no, no. Because with or without you, me didi ɛhyɛ me. I don't need you. So me, as a guy wey me and you be cool, wey you come ask idea, thinking say, because you dey come ask the idea, saying with the vibe say, ɛno na wopɛ, nti no, wo send it do na, ɛno na memfa ntɔ. Mehwɛ no na, me body ni, me body na, na wakɔtɔ. Woyɛ yawa guy. Mehu o. Ma mehu a me mɛka kyerɛ so, ba me tirim no, menim sɛ woyɛ yawa guy. Wonim sɛ woyɛ corny guy. What I say? I know say you be corny guy. No, I have no respect for you for that. Because which level? Why you no go fit just tell me say, "Oh, Sticky, my people be want do some shopping for me. I just want to know this jeans name." Then I'll give you. Because which level? I go mention for you. I go mention than for you to come do, "Oh, Charlie, next week the memo have to wait." Yawa. This be how your GH artists dem dey. This be how they dey, bro. This be how they dey. That be how corny they dey, bro. What I say? That be how. And he, you see, if he be somebody, like, he go talk say, "Hey, no, the way you do there be long." The mommy yi me na me share nkɔtɔ t-shirt put on her. Now, you know, me fan close, you know. But yeah, he kill him, man. He think say he finesse me. But me who say you're corny guy. I know you as a corny guy. Forever and ever, you dey my mind as a corny guy. That's it. Period. Finito. Yeah. You know, the guy wey, if my guy, but he no fit come ask me what he actually needs. But he try come blow my mind, some mind games to get what he needs. Hey, yawa. Hey, yawa. You know, and me, when you diss my intelligence, e dey go me. E dey go me, you know. I no go lie, e dey go me. Ooh, so all these niggas, the funny thing be say, most of the actions that they do, they pam pam. Bro, who name their mate me I go pam pam. You know the way I go feel worry you for pam pam. But e be timing. E be timing, bro. E be timing. Some, you see the mind games. This is something can't trouble that. But yeah, this is what the young man dey take do me. People, my circle there, they know say this is what the young man dey do. You know, oh, Ahomachi, the last phone call from Wado Ahomachi. Ahomachi bi. I don't know whether way maybe they deal with some girl wey want flex a girl or something. Ahomachi phone call bi. Charlie, Monday no, I go send you the bread. Eh? What I say? Naija people no go do that. See the guy wey we dey do the versus Lion. What I say? Yeah. See Lion right now. The boys or the artists, them all, them dey so they buy from, you know, it, yeah. GH artists or GH Game Boy, he won't compete with you sef. Some Jimmy Jimmy Kumasi boy take bread, no. He dey fit tweet say, he dey fit post for his Snapchat say he no want do versus with any Ghana boy. He want Benjamin Kicks. Now, why him? You just take bread. You won't compete with the killers. Yeah, you dey buy Africa, no. Yeah, any pioneers, no. You won't compete with us. I know with you at all. In Papa, I know with you at all. So see, why you that boy right now lost. Nobody mention him. Nobody mention him. You know, because yeah, he start. We make you know about sneakers. So you enter no. What they make you think say you go fit come near the people wey they make a bar with me. So because Ghana boys, they money a car, a car na money. Your interest all day in car. But yeah, yeah, sneaker. Yeah, me there, if I want to do sneaker versus, I would like do Benjamin Kiss. I don't want no Ghana boy. Cause yeah, Jimmy Jimmy. People will come learn for you and they will try compete with you. Can you imagine? Ghana boy. They never go give you credit though. They will come copy you and some try compete with you like say they and you dey on the same level. How we go go on as a country, bro? How we go fit move as a pack to conquer these Nigerians? Right now, I'm not interested in Nigerians, bro. I don't even, hey, in Ghanaians. I'm not interested. I want to be Nigerian so bad. I'm not gonna lie to you. I no go lie. I want to be Nigerian so bad. Because I know say the kind of vibe wey I have, e be dem wey me and dem go fit work. E be dem wey me and dem go fit do things. This be me. Whatever I tweet say, whatever the Tycoon guy dey do for Davido, I have brethren wey we go fit do better for these artists dem. They just have bread and be open-minded to listen. Selassie dey here. Selassie and his squad was behind the Joe B and Papi Kojo look. The time people dey believe Joe B and Papi Kojo, dem image, no. These niggas wey they were behind that thing. Renaissance. They didn't even get enough credit for what they did. See Davido, get the opportunity to be on a fucking Grammy. In first time they come on Grammy, oh, what did he do? He brought along his creative director. See the difference? See the difference? In first time for Grammy, oh, all bad no. On when you Grammy platform, so and also the creative director by. Yeah. Yeah. Oh, you see the levels are different. That one, the blessings are different. That one, God in blessing wey dey give you are different. So if yawa happen to you, dey give you double. Yeah. So when your man lose son, God give him twins. You understand? Yeah. I saw that thing go. I saw the thing go. You saw the thing there. First timer for Grammy. Papi say, "It be me introduce you to Selassie." Ah, Papi, you dey craze. How it be you introduce me to Papi? It be you introduce me to Selassie. Ah, see, Selassie, see Papi, oh, Papi fool, oh. He dey test me say it be you introduce me. It be you introduce you to me. Me, I start Martin, me I blow no. Then Selassie dey Martin top already. It is you dey craze. Selassie, no, no, Jina den mu long time and sana, oh, what about them crowd? Ah, Selassie, what? Selassie, what your man dey talk? What do you mean by be he introduce you? He introduce me to you? What you dey try talk? Asia. You didn't what I say? You didn't want. Bro, some way, oh, some way, some way. If you dey check the levels, you go feel vex, bro. Who beat me fool? 'Cause ah, oh, shadi, and say, ah, okay. Davido link this guy just recently. The guy used to be an army guy. Da, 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 da. But I be like the army guy. He be like right now the guy. He said the guy don't talk the army matter for the story inside. He be like maybe somebody advised them say, do I mean they talk the army matter? You know, because they, you know, talk the army matter for the Grammy platform top. Watch I say, bro, photographer, he dey give idea for album cover and da, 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 da. How many GH artists could get this opportunity and put on that their guy, no? Mention one artist wey go fit do that. None of them, even Obidi no go do. Forget. I dey tell you. Grammy. Onukwa no open Osropo platform no. Yemasin. Kwa Grammy. Onupo Osro, Onupo kasa no go be kasa Osro or person coaching or coach or obi a coaching cry on how you go talk. Make you go bring somebody to add. Osropo. But you see Naija. Put on in creative director. Yeah, make it talk in session. Make it post. Yeah, Grammy YouTube. The whole tweet about the guy. Tycoon, ya Tony Dean, ya any interview fully, fully, no, no, nipa. And no, Sunday, you know. That's how people grow. You know, you lift others. Watch I say. I'm your pussy old niggas. Some of you have most also very crass say you plug him. Like you don't know Sada. If they want plug you to you, sound so they see your body. They won't show you what they go. Oh, ferry. Say, Obi claim say we nature. But who nim? Yes, you nim sing. If like you no pass me, cool. But me nim sing. If they put me and you for country where nobody know we, me and you for, they go think say me be the superstar. But you decide say you go claim say me put you on, me show you what they go, me dey shadow you and things. You dey shy. You know? Some